De nouvo nou rezwenn pour bann nouvel spor, byenveni pour swiv. Mon konmans avek basketball, kot toulede sanpyon Sesel, Mont Fleuri e Premium Cobras, i kontinyen gard zot rikord 100% viktwar dan tournwa sanpyon klib Losean Endyen ki'n antre dan dezyenm round ozordi. Dan konpetisyon pour bann fanm, Mont Fleuri, ki ti pe zwe son dezyenm match kont sanpyon Komor, ICM, e la bann zwer lantrener Tony Juliette ti bezwen lager for pour finalman fer viktwar par lekar selman 1 pwen, 62 lo 61. Pour Mont Fleuri, ti zot trwazyenm viktwar konsekitiv avek zot dernyen match kont Beach Challenge Mardi. E pour zonm, apre match difisil kont Cospn Vandredi, ozordi Premium Cobras i konn viktwar fasil, 67-37, lo sanpyon Moris, Mahebourg Flippers. Pour Premium Cobras, ti zot katriyenm viktwar konsekitiv ki kit zot byen lo bon semen pour kapab ranport sa tournwa ki pou terminen Mardi. E zisteman, sa tournwa i kontinyen demen avek ankor trwa match Palais des Sports. 3 er, se rankont fanm, Beach Challenge kont ICM. Sa pou swiv 5 er avek rankont zonm, Cospn, sorti Madagaskar, kont Mahebourg, sorti Moris. E dernyen match demen, 7 er diswar, kot Premium Cobras pou zwenn Beau Vallon Heat. Zis pour fer ou rapel ki pou napa okenn match an direk lo SBC demen, me nou pou repran nou transmisyon an direk pour sa bann match dan dernyen lazournen Mardi. Mon kontinyen avek foutbol, kot ozordi ti annan en match lig CPL, Premye Divizyon, match ki ti zwe Praslin, e la i annan viktwar 2-1 pour Light Stars lo lekip Au Cap. E match ki ti'n anonse pour zwe demen, aprezan pa pou zwe. E nou reste avek en size foutbol touzour, gran lezann Premier League Angle, Robbie Fowler, in termin son vizit 3 zour isi ozordi. Me avan son depar bomaten, i ti rankontre bann zenn sorti dan bann lakademi prive kot AstroTurf Roche Caiman. I ti osi zwenn lekip nasyonal beach soccer kot Cable and Wireless Arena. Vitana Gabriel ti rankontre li lo dernyen zour son vizit bomaten, e i annan sa reportaz. Trwazyenm lazournen Robbie Fowler ti konmans byen bomaten, ver 8 er, kot la randevou ti avek bann zenn sorti dan bann lakademi prive atraver pei, tel ki Futuro Sesel, SES Academy, The Johnnies ek Independent School Academy. La sa ansyen atakan ti annan bann mo lankourazman ek konsey pour sa bann zenn ki pe swete en zour swiv dan son lepa. How much do we enjoy it? Do we love playing football? Yeah? Well, that's got to show when you play. So you enjoy the game. If you enjoy the game, that sort of certainly helps. I know you're passionate. I know you're committed and you all have the right attitude. But listen to your coaches, listen to your parents, because all the best players all over the world that's ever been, the likes of Messi, Ronaldo, how do they get better? Fowler, ki ti konmans son karyer foutbol avek lakademi Liverpool a laz 9 an, in konn en karyer ranpli avek sikse, kot la son bann meyer moman in avek Liverpool, e sizyenm meyer scorer dan listwar Premier League, kot antou in met li en total 183 gol pour sa klib, ladan 128 mete dan Premier League. Apard enspir sa bann zenn zanfan, i ti osi fer en sesyon tir portre e siny otograf. Me ki kantite sa bann zanfan i konnen lo Robbie Fowler? I ti zwe dan Liverpool, i ti zwe striker, se tou. Be ou siporter Liverpool, non? Wi, mon siport Liverpool. We are the worst enemies of Manchester United. I would love to play in Liverpool when I grow up. Me dir mwan, ou konn en pti pe Robbie Fowler, kwa ou konnen lo Robbie Fowler? I ti zwe dan Liverpool, la i en legend. E i ti zwe the striker. Ler mon abitye zwe, get li pe zwe, i ti met plaster lo nene. Se tou. Be ou siport Liverpool ou? Non, mon siport Juventus. Ok. We came to see Robbie Fowler and then we took out some pictures. He talked to us, what do we want to be when we grow up, and then we're going to play with him, and then he's going to share some moves with us. Just striker dan Liverpool. I ti met gol pour Liverpool. I know Robbie Fowler used to play in Liverpool. He scored 163 goals in the Champions League, and he played also for Manchester City and Leeds United. I'm a Chelsea fan, but I thought it would be a good idea and it would just make me happy if I could meet a football legend. And has he inspired you in one way or another? Yes, his words were very motivational. He loved football. He still likes scoring goals for all his fans, and he's just a great football player. I really like watching him, and, like, I really like supporting Liverpool, but I like Chelsea more. But it would be cool if I could, like, play with him if I was older. An kitan AstroTurf, son parkour ti anmenn li lanmenm akote kot Cable and Wireless Arena, kot la i ti rankontre bann zwer dan lekip nasyonal beach soccer. I mean, I played in the Premier League because, you know, I had ambition, you know, because I had that, you know, that dedication, that drive, you know, that right attitude to succeed. You know, and that's probably what I did more than anyone. You know, I wanted to be the very best I could be. You know, and I worked hard at my game. You know, so to get to a certain level of, look, whether it's business, whether it's football, you know, if you work hard, you can get there. You know, and I'm proof, I'm testament to that. You know, I've worked hard. You know, and this is why, you know, all through football, this is why I'm here. You know, so it has very, very good perks. Pandan son karyer 28 an, Robbie Fowler in akonpli bokou, tel ki ganny vote konman meyer zenn zwer profesyonnel pour de lannen konsekitiv, ensi byen ki met hat-trick pli vit dan Premier League. And back in 1995, you became the first player to score the fastest hat-trick in the Premier League in a time of 4 minutes 33 seconds. So, what was your reaction back then, and do you still have memories of that day? Yes, I do. I mean, it was a long time ago. At the time, I didn't realise its significance. I didn't think it was as quick as what it was, because sort of when you are on a pitch, you know, you're just obviously playing the game and you don't realise how close the goals are together. But yeah, it was a record that I was rightly proud of. You know, to score goals in the Premier League is brilliant, but to score three goals against an Arsenal team which were, you know, renowned for having a real tough defence at that time was, I think it was incredible. Robbie in osi ranport pri Fair Play UEFA apre demanti ki goalkeeper Arsenal sa letan, David Seaman, ti'n fer fot lo li e son lekip Liverpool ti ganny en penalti, penalti ki i pa ti oule pran e evantyelman manke. Sa zwer in dir ki definitivman i pou retourn ankor Sesel, sa fwa si lo vakans, me pour le moman son bi i vize ver vin en lantrener. Well, the future for me is, I think quite simply, I'm still involved with Liverpool Football Club, still do ambassador work, so get to travel. But my aim is to be a manager. You know, I've got a pro licence. The pro licence is the highest badge you can have in terms of coaching and managing in the world, and I have got that. So, I mean, that is what I want to do. I want to be a manager. E apard son rankont avek bann foutboler lokal ozordi, Fowler in osi ganny sans zwenn bann siporter foutbol lo Mahé, osi byen ki Praslin. Sete bann dimoun Praslin ki ti premye pour rankontre sa ansyen foutboler. Robbie Fowler ti vizit Praslin, kot la i ti al fer en pti moman Anse Lazio. Sa zwer ti apre ganny akeyir kot restoran La Pirogue ki baze Côte d'Or. Fowler ti kapab zwenn avek bann manm piblik e parmi ti zwer Côte d'Or, Colin Esther. Bann fan ki ti prezan ti profite pour tir en portre avek li e ganny son otograf. E apre sa aktivite, Fowler in dir ki i enpresyonnen avek labote Sesel. I've loved it. You know, it's the first time I've been here. Yeah, I've only been here, you know, for a day or two, and sadly, I'm only here for another day or two. So, I mean, I will definitely come back. You know, it's a lovely, lovely place. Very impressed with it. And you've been to Anse Lazio Beach this morning. How was it? Brilliant. You know, I think it's rated top three in the world. So I think when something is that high in rated, I think it's imperative that you go and watch it. So, or go and watch it, go and see it. And, you know, I'm lucky enough to go and see that. So, I've got that now. E pour en lot size lokal, en group lantrener ki pe travay avek bann diferan seleksyon nasyonal ti zwenn tou dernyerman pour aprofondi zot konesans lo rol e bann valer olenpik. Sa kour, en lazournen ti anba gidans bann zofisye sorti kot Komite Zwe Olenpik e Commonwealth Sesel, SOCGA. En lantrener i sa fanm oubyen zonm ki annan pour travay avek en lekip oubyen group devlop en zwe oubyen serten sitiasyon lo son maksimonm. I toultan dan diferan kategori kot lantrener i konsernen, bann ki pare pour travay avek bann zenn. La sirman zot travay i baze for lo laspe sa spor oubyen kwa ki zot pe ganny montre, serten avek plis devlopman, konnesans dan sa spor, zot touzour avans pli devan e la mont pli o posib, kot serten sirman i al esey challenge zot lekor e vwar ki kantite zot kapab anmennen kot lantrennman i konsernen, kot la dan sa letan zot al rod bann lekip oubyen bann preseleksyon pour travay avek. Donk la keksoz aprezan i vin en pti pe pli dir pour bann diferan lantrener, sirman se zot touzour zonm kle deryer sikse en lekip, menm si apre zot parler pa ganny rekonnet pour sa. Avek bi ki zot pa perdi nanryen pandan zot sesyon lantrennman, en lantrener i touzour travay avek bi ki touzour pe aprann, ki swa avek son zwer li menm oubyen al devlop ankor plis son konnesans lo en pli o nivo. Pandan zot letan ki zot pe antrenn en lekip, i normal ki tanzantan zot al ogmant zot konnesans. Donk sa i bon pour zot parski i en pti pe dan zot travay. E la apepre en dizenn lantrener ki pe travay avek bann diferan lekip nasyonal ti zwenn tou dernyerman dan en pti kour kot la ti anba gidans Tera Faure ek Stéphanie Duval. Zot ti pe senpleman partaz en pti pe plis zot konnesans lo ledikasyon e valer Zwe Olenpik. I osi en progranm ki pa fer premye fwa nou fer, akoz lannen pase nou ti ganny en Singapouryen ki ti vin run pour bann PE teachers. Sa vwayaz ki nou'n dir nou pou fer avek bann coach, akoz zot osi zot annan akse avek bann zenn, bann adolesan ki pe monte dan spor. Bi progranm li menm li, i zis pour donn zot en pti git plis lo valer Olenpik avek son senk educational theme e ki mannyer nou kapab fer li dan nou spor san ki nou bezwen fer li konplike. Parey ou vwar la, nou bann coach ki la, tou bann msye, zot pe zwe, e sa i en fason ki nou fer zot aprann nou la. Me i pa zis zwe, i osi ki apre nou reflesir lo sa ki nou'n fer. Ki mannyer zot link sa ki zot in aprann avek bann valer Olenpik. Pour laplipar sa 10 lantrener prezan, zot krwar ki en tel progranm i anmenn plis anver zot travay, sirtou si parler i annan pour fer avek valer Olenpik, oubyen parey nou dir, resakwi zot en pe e remet zot lo bon semen. Enteresan akoz bokou bann valer dan Olenpik, mwan menm personnelman pa ti tro konn tou sa bann valer. E vreman enteresan, epi vreman enjoy li. I vreman enteresan sa pti sesyon ki nou pe fer, in montre nou, in aprofondi nou konesans lo bann Olympic values, mon vreman apresye. Benefis, se la kestyon ki ou ti pe fer dan ou data toulezour, ou pa ti menm konnen si ou ti pe fer sa, ki ou ti pe anmenn valer, ou ti pe anmenn pa bann keksoz, bann pti keksoz senp ki pli konprenezon, e menm parler ou, letan ou pe ganny pti bann keksoz, i annan bann pti keksoz ki ou ti pe fer, ou pa konnen si ou ti pe fer. Bon, sa i konmsi in anmenn en pe plis, mon kapab, en pe plis knowledge, en pe plis understanding konmsi ki ou pe fer. Menm si sa pti kour in selman en pti lazournen, dapre bann enstrikter, sa group in anmas o maksimonm. Mon trouv zot tre antouzyas, zot pare, tou sa ki nou pe demann zot pour fer, zot pe fer. E zot menm, zot annan keksoz ki zot in dir petet zot bezwen ranforsi ankor lo la, akoz i pa neseserman ki zot konnen, me i pa alaporte vreman fresh dan lespri an se moman. Donk, mwan mon trouv li enteresan, en zournen enteresan ki apre, letan nou sorti la dan sa bout pratik, zot pou bezwen planifye pour zot montre nou ki mannyer zot pou al entegre li dan zot bann spor spesifik kot zot pe travay avek bann atlet. Ebyen wi, sa ti nou bann nouvel spor pour ozordi. Pour plis aktyalite sportif, zwenn nou ankor demen.